Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Стихотворение. Шиғыр. Стихотворение про зарплату. Эш хаҡы тураһындағы шиғыр. Стихотворение про зарплату. Эш хаҡы тураһындағы шиғыр. Медсестра Салаватского роддома написала стихотворение про свою зарплату. Салауат ҡалаһының бала табыу йорто шәфҡәт туташы үҙенең эш хаҡы тураһында шиғыр яҙған. Медсестра Салаватского роддома написала стихотворение про свою зарплату. Салауат ҡалаһының бала табыу йорто шәфҡәт туташы үҙенең эш хаҡы тураһында шиғыр яҙған. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».